Республиканың ӧӧн библиотеказында сыбыра аймах пасха кинде кӧзідіглері хығырығҷыларның хайиина сығарылча. Сағам чир-суғ ӱгренҷең пӧлікте Хакас чирінің саблығ драматургы Валентина Шулбаеваға чарыдылған кинде кӧзідиинең танызып аларға оңдай пар. Пістің библиотекада Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң азылған наа книга кӧзідии, чарыдылған ол Валентина Гавриловна Шулбаеваның 85 чазына, адалча ол «Тустаңар паза позымнаңар». Анда прай пістің вот пу книга кӧзідиинде, я, кӧзіділіг хайдағ книгалар пас салған Валентина Гавриловна, кем аннаңар пасхан, аның книгаларынаңар пасхан прай материаллар піс пістің книга кӧзідиинде кӧзіт пирерге сағыс тутхабыс. Пис пӧлікте Валентина Гавриловнаның чуртазы паза чайаачы чолы толдыразынаң кӧзіділче. Мында чайаачы ипчінің аймах тустарда суурылған сомнары сығарылған. Пірсінде чиит ипчі саблығ писатель Николай Доможаковнаң хада сомнал партыр. Ікінҷізінде Таштып аймаанаң сыххан чайаачы кізіні тӧреен чирінде чылығ удурлапчалар. Анаң пасха даа тархынға кір парған ӧңніг паза ах-хара сомнар кӧрігҷілернің хайиин тартар. Алынҷа сабланыс паза поғдархас пӧлігі пар. Пеер таланттығ кізее аймах чылларда читірілген аарластығ пічіктер паза танығлар кирілгеннер. Оларның санында РСФСР-ның саблығ культура тоғынҷызы, род поғдархазы паза чыл кізізі. Мындох хайраллал халған афишаларны чапсых полар кӧріп аларға. Анда ойын-пьесаларның араласчылары паза нандырығлығ тоғыс апарған кізілер пазыл парғаннар. Ідӧк Валентина Гавриловнаның пасха-пасха чыллардағы тоғыстары кӧзіділчелер. 49 чыл мының алнындағы чайалған «Сарналбаан сарын», «Ойынның пасти», соонаң пазылған «Чуртас салғағында» чыынды, анаң даа пасхазы прай 30-ча кинде сығарылған. Оларны хығырҷаң залда алай ба ибзер алып, паза сағамғы оңдайнаң библиотеканың сайтында кіріп хығырарға чарир. Валентина Гавриловна Шулбаеванаң хада иртіргебіс лицензионный пазыс, я. Аның соонда, ол пазығ соонда, я, піс аның прай хайдағ книгалар пар, хайдағ материаллар аннаңар пар, я, піс сығар салғабыс, цифраға айландырып, пістің сайтта. Чарир ідӧк библиотеказар килбин, я, тус чох полза, алай тоғынчазар, я, чарир полар таныс поларға аның книгаларынаң паза аннаңар пасхан материаллардаңар пістің сайтта. Пу кӧзідіг прай даа хығырығҷыларға уғаа тузалығ полар. Хоза кирек литератураны паза материалларны чир-суғ ӱгренҷең пӧліктің каталогында таап аларға чарир. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.